Mòru, bon dia mi ruman. Felis dia. Un felis dia, un felis dia, un dia kargá ku hopi bendishon. Smile, awe ta djabièrnè. Smile, awe ta djabièrnè. Awe ta dia tambe ku Señor a krea. E dia djawe tambe ta un dia bendishoná. Bo a wak bo mes den spil awe? Un pregunta tiki straño. Bo a wak bo mes den spil awe? Bo a wak e e hende importante bendishoná ku Dios a krea? Bo wak bo mes den spil awe, no wak bo kara so. Mi ke invita bo por ta awor ki na e programa bo por wak e, of bo ta skucha, bo ta kore bai den kamer kaminda bo spil ta, bo ta mira bo kurpa. Wak e spil anto bisa bo sa, mi ta un hende bendishoná. Mi ta un hende bendishoná. Mi ta un hende bendishoná. Mi ta un hende ku e bendishon, pasobra Dios a bendishoná mi. Mi ta un hende kargá ku bendishon. Mi ta un hende ankrá ku bendishon. Mi ta un hende fortifiká den bendishon. Mi ta un hende kaminda bendishon ta fluí den mi bida. Mi ta un hende ku bendishon pasobra bendishon ta kompañá mi tur dia di mi bida. Bendishon ta kompañá mi tur momentu di mi bida. Bendishon ta kompañá mi den tur mi sirkunstansianan di bida. Wak, ami. Abo, nos ta bendishoná. Nos ta bendishoná. Dios a bendishoná nos. Keda apresiá i balorá e bendishon ei. Hopi bia nos ta wak bendishon den otro. Hopi bia nos ta duna otro, halsa otro i rebaha otro tambe, pero nos ta papia di halsamentu awe. Nos ta halsa otro, mira e bon den otro. Para ke riba e bon den otro, tene kuenta ke otro, para ke riba e otro e potensial ke otro, e otro tin esaki, e otro tin esaya, e otro ta biba esaki, e otro ta biba esaya, e otro. Hopi bia nos bida ta mará na e otro. Hopi bia. Hopi bia. E loke ta pasa ku mi, no, e ta pasa ku nan. Dus wak, mi ta wak e hende ei, no, e hende asina mi ke ta, òf asina ke mi ke biba, òf asina mi ke para ketu, asina ke mi ke tene kuenta, asina mi ke. I, i, mi ruman, awe kiko mi ke bo para ketu riba dje? Tur e kosnan ei, wak bo mes, balorá bo mes, apresiá bo mes, duna bo mes e onor, duna bo mes e rèspèt, Duna bo mes e balor, duna bo mes e toke importante, mi ruman. Paso abo i ami ta importante. Abo i ami tambe tin mesun balor, tin mesun apresio, tin mesun talentonan. Claro, diferente. Ami tin di mi, abo tin di bo. Nos tur un ta maestro di skol, nos tur no por ta no por ta dòkter, nos tur no por ta pastor, nos tur, kada hende ku su profeshon, kada hende ku su talento, kada unu ku ku loke nan Dios a bendishoná nan kuné, pero ku nos mester uni pa edifiká e kreashon di Dios, pa halsa e kreashon di Dios, no pa rebahá bo mes, o no pa, no pa, no pa simplemente pa bo sinti ku tende bo no ta konta o bo no ta bal o bo no ta importante o bo no ta esensial. Al kontrario, bo ta importante, mi ruman. Bo ta hopi importante. Dios a krea bo ku un importansia, ku un balor asina grandi. Dios a krea bo ku un talento asina grandi. Kada un di nos, kada un di nos. Sin kita, sin pone. Abo tin di bo, ami tin di mi. Nos tin di otro. Nos tin di otro. Ki mi tin ku hasi? Purba na bib'é. Purba na praktik'é. Purba na ehersé. Purba na, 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 na saka mas i mas di e talento ku Dios a duna bo. Purba na saka mas i mas e bendishon ku Dios a duna bo. Purba na saka mas i mas loke Dios a ofresé bo, loke Dios ta regalá bo, loke Dios a pone na bo disponibilidat. Loke Dios ta pone na bo sirbishi, e kos ei ta un kos mas importante. Count your blessings. Konta bo bendishonnan. Un kos ku bo ta tene hopi hende ta bisa bo awendia, konta bo bendishonnan. Bo ta bendishoná. Dios a bendishoná bo ku regalonan presioso. Dios a bendishoná bo ku talentonan presioso. Bibi. Bibi. Awor pa mi di bib'é mi tin ku deskubrié. Mi tin ku deskubrí mi talento. Mi tin ku deskubrí e talento ku Dios a duna mi. Mi tin ku deskubrí e talento ku Dios a ofresé mi. Anto bo sa ki ta e kos di mas dushi? E kos di mas dushi no solamente ku mi tin ku rekonosé, pero mi tin ku bib'é. Pasobra kuantu hende bo sa ku tin tin bon talento, pero nan no, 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 no. Al kontrario, bib'é. Purba na bib'é. Purba na biba e talento ku Dios a duna bo. Purba na biba e regalo ku Dios a duna bo. Anto purba tur forma, tur manera pa permití e e talento ei di forma parti di bo biba, di forma parti di bo eksistensia, di forma parti di bo realidat. Ke mende henter e siman aki nos ta para ketu riba esaki. Regalo di bida, talento di bida, apresio di bida i balor di bida ku Dios a krea ku ta abo. Kue bo Beibel. Kue bo Beibel, Promé Krónikanan. Kue bo Beibel, Promé Krónika, kapítulo 4, versíkulo 10. Promé Krónikanan, kapítulo 4, versíkulo 10. Ta bisa lo siguiente. Jebes a roga na Dios di Israel i a bisa, O bendishoná mi i hasi mi teritorio mas grandi. Tene bo man riba mi, warda mi di maldat i doló. Dios a skucha su orashon. Asta bunita. Wak e ta bisa, O bendishoná mi i hasi mi un teritorio mas grandi. Bendishoná mi i hasi mi teritorio mas grandi. Bendishoná mi pa mi por rekonosé loke ku mi tin i hasi e loke ku mi tin mas grandi. Mas bendishoná. No solamente bisa, Tene bo man, tene bo man riba mi i warda mi di maldat i odio i doló. Dios a skucha su orashon. Awe mi ke bo para ketu riba esaki. Si ainda bo no a rekonosé e regalo di Dios su bendishon aki ku bo ta un hende bendishoná, bai aserka Señor. Pone bo mes dilanti Señor. Ofresé Dios. Ofresé Dios ku loke bo tin i loke bo ta. Anto duna Dios e balor, e apresio ku loke Dios a krea. Anto habri bo mes, anto permití Dios sigui flui i krese den bo. Pa bo por balorá bida, apresiá bida i rekonosé tur loke ku bo tin komo talento. Hopi bendishon, mi ruman. Dios bendishoná bo rikamente. Bon wikènt, yená, kargá ku bida i salú i tur e talentonan ku Dios a duna bo.